Mbuya mono, mbuya mono kegima omwancho omorigereria bwa television ya Ndizi TV nemogano obe engiya ande onsi ase oberete chingaki chinga buna echi iga ekero togendererete eh, iga iga nomoroberio bw'ekeumbu gose twachakire omoroberio bw'ekeumbu emogoroba ya bono emaiga yokora amang'ana amayia buna nagotebi abwo ritang'ani omogeni one Lameck Ogembo Bichang'a eh, kabisa buna nagotebi nomomanyi bw'amang'ana ye chibesa Nere bono tore nere gege emogoroba aya bono, erio tokwanera aria atorengete, rituko ria rero nigo togochia kogenda bwango kegima, erio kwane ng'a twakwanire abere atato erinde tokore na gosoka gochia iga abwo. Igo bono ntagete gokoboria osoe ase emitandao yaito origererie korwa aria, orore naye nabo ogoshare nabo oko like, erio Facebook nigo togotoka buna Ndizi TV News Digital, YouTube twatoka buna Ndizi TV News. Bono bono tintageti gokora chingaki chintambe ekiagera ebiro ebi nabio totabwati, Erio tosoe eyemo ase eyemo ase omoroberi oyo. Bono bono eh, karibu omogeni. Mbuya mono, mbuya Bwairire mono, buya. mbuya mono morari. Yes. Eh. Naki oenderete? Inche mbuyande. Yes. Eh. Ase kwarure nki mwatobuire? No, it's uh, right now is a, a wet season. Uh-huh. It's raining Uh-huh. and we are very happy. We thank God for that. Embura nenyinge ere Mbura kera ase. nenyinge naende ebimerire rende ndoche biagokire mbuya. We, we hope we shall get some bumper harvest. Endagera echiche. Eh, endagera echi. Mbuya mono kegima. Eh. Bono bono omwancho omorigereria aye taintunda ente yaye entang'ani gocha igaa. Eh, this- Ngwachete iga iga engaki gete lakini ntonyoreti insa chisaine. Yeah, this is my second visit. Yes, Yes. igo aye tori mogeni iga. Tindi mogeni iga iga studio Mbuya kabisa. Yeah. Ase oria otanya gokomanya, gose otanya gokorora, motebi nko aye naki okorokwa, na ase okorokwa iga erinde tochake toake egekamogo kegima. Eh. Yes. Ase amarieta ane nkorokwa Lameck Ogembo oyo Bichang'ande. Eh, andwete iga aria Bomachoge Borabu, eh, Riokindo village, noo noo seito nka. Yes. Ee noo ndwete. Okay. Yes. Mbuya mono kegima. Eh, chingaki gwachete aa igo twakorera amang'ana ye echae. Gwatete nomodirector ore. Omodirector, Naende yes. besides koba omodirector aye nomomanyi eh, bwa amang'ana ye chibesa. Yes. Eh, totaragenda gochia ase ensemo ye y'enengo eyio rende abanto barete koigwa ekiagera ne gokwana ne chibesa ne egento ekiya kegima. Totebi ngo aye kwabeire omodirector ensemo ki eye naende naki gwakorire egasi goika bono? Em, na n- konya na omodirector ande Yes. bwa echae eh, totebe korwa mwaka elfu mbili na kumi na sita Mpaka omwaka oyo oeta 2021 ekero changes chiabete within the KTDA eh, fraternity Yes. tokanyora tore outside eh, raia bono tori aba director Oh, yes. although rende ekesi kiaito it is live in courts Yes. fraternity Yes. Toende, toende. and we hope uh, with time uh, we shall be vindicated with the issues that are, uh, are in courts right now Okay. yes Mbuya mono kegima igo kwarabeire omo omo director ande ake nabo oratatwe amang'ana abere aria agenderete ase esector ye echae gose chingaki mwarenge ororo mwaretete maonchorori ande ario aye bweke okoyaka egekuba ng'a aria ase gwatenerete amaonchorori aya kwarete naya erio ekagera abanto barakoinyore nonye emiaka egocha. Omorwari tiga ngotebi the role of omo-director noko noko is policy. Yes. Policy giving policy direction ase chicompany echi ase tore aba-director. Okay. Buna inche bono narenge omo-director Ogembo, Yes. Eberege Tea Factories. Yes. Egasi yaito noko give direction buna naki echae egwenerete ko- korwa ime emegondo, Yes. naende obotaratibu bwa okorwa echae mogondo engiya, naende echae etorwe ere of quality. Yes. Egende efactory ebe processed, naende tonyore echae ere engiya egochi konyora amagori amaya ase etea auction. Okay. To make sure na management nere nere focus on those targets bakomeet Yes. on a regular basis so that abaremi bache konyora chibesa chingiya ase omweri bwa omwaka Okay. in form of bonus and also monthly payments. Okay. Yeah. Mbuya mono. Eh, nki ekore ekero gegokorora gianchire na abanto abange iga aria locally okonyora kera omonto atete koba abanto abange okonyora batete koba abadirector ba echae. Egento nkere ororo mokonyora ekiya egiansu keria oratebe keragoisera ase rigoro eki nomanyete. Aye omorari Naki boro, nki mwarire eke? omorari tiga ngotebi na buna oborai bonde bwensi bokorigwa Yes. na obodirector nabo Ehe. ekiagera abanto mbatagete koba aba MCA, abanto mbatagete koba members of parliament. Yes. Na abanto bonsi mbatagete koba leaders in the in the farming community Yes, or yes. in the in, in the agricultural sector. Yes. Igo tindochi egento kere so special koba omo director other than just the desire and also the passion yogotaka ko lead abaremi be echae. Okay. Na igo payment yabo nereri nki naki bagwakanwa aba aba director? Normally it's, it's, it relates to sitting allowances. Okay. Yeah, aba director ekero to togotwara board meetings, anytime tobwate meetings we get facilitated. Kera tinkorwa bwane ngwoki gochia efactory, so we can be facilitated goika efactory, Yeah. gose in the lunch, kera if the meeting goes on through the day, Yeah. so there are, there are certain allowances togoakanwa, which are just basic. Okay. Yeah, just to, for sustainability so that we are able to, to attend chi meeting, twachia gosupport abaremi. How often chimeeting chikoba in a month chimeeting irenga moratware? No, our director echire structured Okay. from KTDA ntokonyora tore calendar ya meetings ego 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 come at the beginning of each financial year Yes. twatebigwa naende normally on average directors meetings are supposed to be every quarter twene twatwara chi meeting e meeting eyemo every quarter Okay. naende the first quarter toko meet for operations naende within each quarter ntobwate operational and also financial meetings. Okay. So totebe on average every quarter we have two meetings. Okay. Ekiagera togo discuss operations chia efactory na na the other one twa meet ase ogo discuss the financial financials of those factories. So ekero okobeka every quarter there are there are four quarters then you can see it's around eight meetings Okay. maximum Okay. in a year. Eh. Yes. Ngiye koera abageni abaremi abange bakoba castigate gose bakobakwana bobe ekero more abisi nonye ekero kwarure okoigwa okio mbageni abaremi be echae botambe bakonyara gokwana abadirector nabwo barire ebinto ngiye koera ngiye koera eng'ana buna eyio yasoka buna aye kwabeire abisi eri. Omorari I think ere misconception ekiagera inche naba omoremi omokori egasi KTDA buna emanager for a period ya emiaka nane naende eventually abaremi KTDA ega feel na because of the egasi twakorete engiya as managers maybe there's need ekero na retire ngende back inche go support abaremi baito ase oboremi bwa echae. Yes. And really echae echae ekemeri gia echae is is the mainstay in the cash crop ase ase ecommunity yaito ya Gusii. Ya Gusii, yeah. Yeah. Naende once okoenda ogo give direction and I think it, it becomes a, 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 ngo- ngo- ngokoere epassion gete okoba for example omonto okonywa esigara every time you want to do to, to smoke so also naende koba omodirector one of the requirements koba omodirector goika obe omoremi Okay. tokoru tokoru Ande onsi. tokoru sana imochi koba omodirector Igo nomoremi ore? Inche nomoremi inde bwechae Nobwate emete echi etoki ere abande bagoteba ng'a abadirector mbare batari baremi lakini babwate chikiro chinyinge. Is that true? Well, the, the conventional way yokorigereria nkeri na echae goika obe omoremi. Okay. For you to be omo omo director goika one of the requirements okoba omo director goika at least in any, any, any financial year onyore gwaderivire at least 2000 kilos of of, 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 of leaf gochia efactory omanye go qualify as a director. Okay. So ting'anda ting'andastandeti na na abanto mbare batabwati echae bakoba aba director. To me eyio is a misconception ekiagera naba ororo six years and every year ekiagera those are two terms nakorete naende every term tware ko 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 go present our papers chiaba scrutinized tobo clear toba twaba cleared twamanya kogenda for elections. Okay. Just like national elections abanto bakoba cleared as MCAs, Yes. members of parliament, senators and so on. It's the same process. Okay. Yeah. Mbuya mono, mbuya mono kegima. Igo torakorana na amang'ana ya obo director in the future naende, ekiagaso buna gwateba nabo kere oo naende, naende nabo oraire nororo erinde. Yeah, because as a farmer, Eh. you know, you have the passion to ensure na ekemeri ki ekosimegete Nkorendwa kere buya Nkorendwa kere buya, kerete and nigo. if I think I have the skills chiogo Yes. chio chiogoasisia omoremi Yes. totware obore oborai obuya, why not? Goika nainche mbe leader ororo. Okay. Ekiagera it's just like obe member of parliament, onye igo ogotwara epassion na notagete aba aba your constituents banyore public goods chigochi kobakonya, good roads, good good health facilities and so on, it's the Yes. same thing ase abaremi. Okay. Ekiagera nindoche abaremi omanyete, abaremi touches that's really where the rubber touches you know Touch touches the the road. road Kiera every farmer even the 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 poor of the poorest is a tea farmer Aria nwakorusia ebesa yaye Nwakorusia ebesa yaye. yokoragera school fees And noere so on. So- aiga buna obogima bwa omonto okunete yeah obo no obogima bwa omonto okunete so i think it is you you find it very exciting na you are assisting those kind of underprivileged community Okay. yes Eh, ande gaki amatuko agocha nosuke iga ase nini omo MCA gose omobunge gose gento gete iga nobwate ebirengererio buna ebi? For now I've not thought about it, tindarengereria bo, lakini rende ase oboremi bwa echae nimbwate nimbwate a strong connection na na oboremi because inde omoremi. Okay. Lakini amang'ana a politics tindarengereria about politics ekiagera naende in addition to being a a farmer ninde a professional. Okay. Ekiagera ni ninkorete esabu Okay. ye chibesa. Abwo nigo togosoa next. Igo ne Abwo nigo togosoa next. Tiga togende oria oka igo tware koraminyoka kegesa amang'ana ya obodirector na echae Yes, yes. na komanya na gose nobwate ekerengererio kende kia ogotuma gochia moino erinde Lakini togoterere abaremi enchera kibaranche omorari oisanire. omorari kibaranche bararore oborai bwane obuya Yes. naende they see a leader in me gochia koba koba represent in the county assemblies and in In parliament. in parliament why not? Okay. We are, we are, we, Nabo kwerutageti. Once a leader, always a Always leader. a leader. Mbuya mono Yes. kegima. Yeah, Mbuya why mono not? kegima. Yeah. Bono nachete korigereria aria ase we e website yaino karia nge profile yao Yes. aye you are a certified Public accountants of Kenya. okay. Yes. Toerera ango kegima iga ase layman's language bagoteba ase omogusi oria ore gusi omogusi oria ore omoremi oete komanya na etitle eyio yao nerigi eye moerese ango na nki ogokora Naende naki onyenyorete igo? Yantagete koriretie obo certified public accountant buna omo omo omowakiri. Okay. Omowakiri ekero ekero asomire university akorire, nkogenda are osoma o- o- oegwe e- ekibali kiaye buna omowakiri, Okay. naende oegwe ecertificate practicing certificate ochi koba omo advocate. Na intwe aba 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 accountant, Gose abasibwe ase egeswahili, Yeah. eh, naintwe nkoegwa tore ekibali giaito Buna gwancheirwe. Eh, gwanancheirwe Omohitimu. na institute yaito ekorwa Institute of Certified Public Accountants of Kenya. Okay. Igo etimineti na kwamitire the basic requirements koba omo accountant in Kenya. Okay. Ekiagera nkoenda ore through a very rigorous training ya yo ya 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 various trainings chigochi kori chigochi koba certified accountant. Okay. Igo tokoba just a certified accountant otaragenda through that training. Okay. Yes. Bono emeremo yabo you accountant rather toratebe naki kwanyekorire gocha gocha? Eh, eke- ma- throughout my career ntaracha koba omo omo director mm. naba omo director ekero na retire Okay. from employment so my my professional career yarenge omo accountant mm -hmm. nonya nachakirete serikali mm -hmm. way back in 1980 mm -hmm. nkarise all the way from there until 2018 Okay. eh, September when I retired mm -hmm. of course naraisete up the ranks nka move out of finance mm -hmm. nkachikoba in general management Okay. lakini My main strengths have been in finance throughout the, all the companies nakorire. Eh bono. Efamu yao naki ekorokwa? Efamu yane aba- aba- eh, abatoroche bono iga ase Ndisi TV ekorokwa Lameck Ogembo and Associates. Lameck Ogembo and Associates. Yes, Lameck Ogembo and Associates eh, iga ere certified public accounting firm. Eh, ntobwate offices in, Nai- an office in Nairobi and a branch of the same Kisii igaa. Egasi yaito naroche na gose twaroche ekiagera nimbwate team of experts Yes. togo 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 Mokora barabwo emeremo. togokorera aba- Mokonyana. abatecha egasi atwaroche na omanyete uchumi yaito gose economy yaito ere diverse yeah ntwatagete ntwabwate target market Okay. ntobwate target market yaito eywo ekorwa totagete gotarget micro Small and medium enterprises. Okay. So egasi yaito is we shall be nabo togo operate within that Okay. realm of customers. Okay. For now nabo togo abwo nabo togo togokorera egasi. Mbuya mono kegima. Eh, mwanche omorigereria togenderete buya kegima oyo nigo akorokwa Lameck Ogembo nigo are eh, omomanyi bw'amang'ana y'ebiasara gose amang'ana y'echibesa kegima na aye twasoire igokwana kegima. Bono bono genderera kondigera SMS yao korwa abwo gocha iga timaeti ng'a Petronila rero aire esimi yane Nkondetera are gocha esimi, erio tonyare gokwanera aria aria kwabere gokorika gocha, ee, naboigo nabo gosoa ase emitandao yaito. Enamba y'esimi nere igoro abwo ndikere SMS gocha, erinde ontebi norigeretie omorobiri oyo korwa ande onsi ase ore. Petronila, ndetere esimi gocha ekero togendererete nomogeni, erio okomanyana ng'ai togosoa gochia bono. Ehe, ase emiaka yao gwakorire gose ase ecompany yao, nki mogokora, nki mogo majorly nki mogokora? Egasi yaito you know omanyete omo an accounting firm, egasi yaito no nokoringore koringoria ebitabu, koringoria ebitabu biria biarosiwu Yes. na abakoriga accountants ase chicompany. Yes. Okoringoria emineti ya ogo ogokora audits yeah, so we are an audit we do audits as one of our key. mandate, naende ngokora tore omanyete ase eng'encho to tofocuseti on micro and small and medium enterprises, Yes. okonyora namo chikampani chinyinge echi chi chinke ekiagera chire paso family businesses, Ye- yes. sole trader and partnerships, nchi nchibwati structures yaani na oranyore na nchibwate oboagare ase bararike full time employees Yes. gose aba accountant. So naintwe nkoba tore service eye twatebia ng'a ribaga okorika omo accountant in your offices Yes. because you are a small, small in nature, come to Lameck Ogembo tokorikere ebitabu. That's another service tokoba. The, the other service nabo togokorikera ebitabu Yes. naende rende ebiacha bia biaringorigwe biarora gose mbuya birikire. Chisabu nkorigeri muri chi chicompany goeta. Nkorigeri tore chisabu, nkori tore ebitabu biria biarikirwe bakorika accountant. Okay. Naende baria ba batatageti korika full time accountant ase chi chicompany chiabo, nabo tokoba eservice eywo ya okobakorera bookkeeping. Okay. Twarika ebitabu, na birobio bia biarigereriwa, yeah. Na another service togokora, omanyete omorari nomanyete amang'ana ya ebango. Yes. Ntore trained on ase togokora tax consultancy, so that's also another service tokoba the public. Okay, ase tax consultancy eye, inki exactly mo mo mokorwa gochia ase baria bagocha ase more kobamanyia naki bamaete goakana ebango gose Ekoenekia buna ebangeri bakorwa neisaine. What do you do exactly? Omanyete ekero ekero ogotitie client one of the things ogocheck nkeri na ebiasara ebi ayakorete for the period toko review na naki nare tax compliant. Okay, nakanete ebango. Nakanete ebango. Eh. Ekiagera togokora ebiasara in Kenya onye tori tax compliant. Yes. Toko toko tokoba license gokora ebiasara onye tori goakana tori goakana chibango. Igo intwe buna abaringori gose abasibu, nabo togoadvise eclient eye naki, buna gwaakete esabu yao, yebango mbuya ere, gose iga iga you you under declared or you over declared your tax. So twacha ororo twamotebia buna yaya otakeire go this is the rules ekiagera we have to follow the the tax act. Okay. Ya ekiagera ne richiko ndire ororo, rikogabani na ere ebiango buna egoakanwa. Okay. Igo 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 buna aba accountant ntosomiri buna tobwenerete ko ko advise clients naende buna naki ba ba bago bago give returns Okay. tax returns ekiagera nomanyete kera omonto buna agokora buna nonye intwe buna omo director narenge nko make sure narenge na my returns natumire Koi- koirania. nairanie. Abakori egasi oye bagokora ba PAYE bakonachwa ngokora bare returns. Okay. So all those things ekero ogocha ogocheki client nomanyete na Employee payroll costs nchiro Okay. eh, income tax ngwakanwere Mhm. some companies ngo ngwakana chire egento gokorete ya several types of taxes Okay. ntwabate excise, excise duty ntobwate eh, corporation, eh, corporation tax ntobwate VAT Okay. yeah all those are all forms of taxes so as accountants ntobe trained we advise client nonya gowakana echio naki ogwenerete gochiakana naki ogwenerete go give returns naki ogwenerete go comply ne richiko Okay, omorai bw'ense nateba na abanto baakane ebango, abande bagasutuka gose togasutuka naki eh, nigo egochi komenta korwa ase eria ero gose eh, ne na abanto baria bare oko make sure kera oyomo bwakanire. Timanyeti koreng'ana aye buna omonto bwa amang'ana ya ataxi omanyete amang'ana ya chibesa, inki omorai bw'ense ekero amineti na kera omonto ore emiaka ikomi na etano na etato eh, gose eighteen gochia igoro bwakanire ebango. Omanyete omoraria goakana tax is a, is, is a good thing. Yeah. Yeah. Chieconomies chire chia chiakinire buna America and, eh, and the developed eh, eh, world. Eh, is- eh, ase eba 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 develop baikire abwo ekiwango eki ase eng'encho ba Bagurwa bagokana ebango. chiba bagurwa ebango. Bono okonyora na Kenya iga iga ntobwate a, a big sector ekorokwa informal egoafoid goakana eta etax. Either egoafoid gose yefade. Okay. Yeah, so Egento inche ndoche na omo omo omone bw'ense ekero agoteba na abanto mwakane ebango, is just you're trying to sanitize yourself obe a good corporate citizen, Okay. goakana chibango, na chibango echi nachi chigocha gokonya chi chirente amaendeleo. Okay. Igo ti tindochi eki na ekebe ase ogoakana ebango. Is just trying to be a good corporate citizen naende nabo etakeire igo. Ebese eakanwe ebango. Ebango yakanwa, naende nario chibesa echi ekiagera eserekari egotegemea ebango ase ogo ase ogo ase ogokonya omwananchi in terms of development. Eh bono. Okay, abwo omokenya ngotaka are kweboria mono naende ake ase ebango eria egosangereria yoka koreng'ana na ebirengererio biao noroche ng'a there is a statement naumera somewhere ndire ntanyore naki egoteba ng'a tokonyara. Gose nto develop ntwe ense ya Kenya ase eng'encho ye tax yoka? Well, I mean, most, most, of, most countries yeah, chiri chibwate a very efficient tax system. At least a big chunk of their budget nabo eko Ekorukorwa abwo nakorwa abwo ase ebango. Lakini Rianya koba ense engima na nebango yoka Nere yagere. nere eragere. Ekiagera ekero mwanyorire na ebango egocha go kiango ebudget ngokorwa ere, bateba chibesa chitakeire toigotumia ase de gose development expenditure gose recurrent expenditure ase ecountry echire ching'ani iga. Chibesa echio ekero chiamentirwe, nabo bagoteba ng'a Source of revenue gose income yaito toikonyora as a government nere ng'a niga. Okay. Ebango ne ntobe togo collect to in projections baku give. Yes. Naende e deficit eye etigarete nabo tokoenda for borrowings. Okay. So there is always a deficit financing in every in every economy Okay. especially in develop, in develop, developing countries. Yes. Yeah. Chibesa nkobora chire bakabesa nkorusiko. Okobesa bare. Okay. Yeah. Mbuya mono kegima. Bono ase ensemo ya eh, financial management Inki inki mogokora ororo inki what do you offer naende inki at large keria mogokorera either chi chi companies gose ari ari keri ase mogo practice inki ke happen ase ensemo ya financial eh, management Omanyete in the course of our audits ekero togokoria togokorera clients audits financial management is really the otagete komo ko ensure ne client yago Nebwate systems in place chiko manage the finances chie company yaye more more efficiently and effectively. Okay, okay. That's the whole realm of financial management. Yes. Kiara financial management has to do with how do you fund the business. Yes. Yeah. Kiara ebiasara ekero bigochaka naki bikoba naki chibesa chiria okorenta buna aye omonyene ebiasara. Yeah. Naki what levels of borrowings ogende gotwara. What bakorokana what is the most ideal capital structure ye company and naki chibesa echi chigwene koba managed your cash flows ya chibesa ekero gwakorire ebiasara naki ogokora oko make sure na nobwate esystem in place ego ekero kwaonirie ebinto biago kwaonirie togotiga chibesa chinyinge ase chikasoma chiago naende at the end of the day kwacha kwanyora ng'a Chibesa echi customer abatecha bao mbari goakana naende chiagokwa run into losses. Okay. So the whole realm of doing all that eyio nero togoroka effect financial management. Okay. Iga ere broad subject omorari nabo toragenderere konyekwana in in a series of our, our financial presentation clinics going forward. Okay. Yeah. Bono buna ore buna gwatebete nkwaritayete lakini noendete korania efamu eye. Naki mogokuna obogima bwa omwananchi directly? Okay, maybe there, there are several ways yogo buna bono ecompany yaito we are ntorakina mono toratebe na but rende ntobwate ecomponent ya corporate social responsibility. Yes. Yeah, ase tokogenda twaba involved ase maybe public activities maybe we can say today totagete kogenda tokore cleaning Okay. gose to join the county government ase gokora cleaning Yes, in a yes. certain market you know we are participating as a totagete koba a good corporate citizen as a firm Yeah. Eh, naende rende as a, as a, as a firm egasi yago ekero twakoreire egasi engiya ngwasisi tore chicompany echi chiachikonyora ekero batagete emikopo twabakorera financial projections twabakorera cash flows nonye na ekero ebenki financial ekero yarorire na Lameck and Associates na na narigeretie ebitabu ebe ekiagera ngocheki bare ba ngocheki bare background checks chiaito banyora na we are a member of the institute Okay. igo batwara confidence na records chie clients eki mbuya chire naende nabo bara bara take the risk ya ogofinance those businesses. Okay. So already twabasistiri ase oko oko okobakorera audits naende koba advise ng'a naki bagwenerete konyora fa funding and so on. Buna bono egovernment yaansa amang'ana a hustler fund, inche nkwa nkwa advise the the hustlers wherever you are, onye kwaerwe chibesa tari nogende to the next bar ochake go spend that money. Eng'ana eyio kwanyerete Chibesa mbuya gwatebire, abande twakorera iga iga ase omoroberi bw'oboonchoria, mosubati nara gokora omoroberi bw'oboonchoria okorokwa Frida Kerubo, abande bateba buna naye chibesa chiria nkagora obosie. Aye buna omonto bw'amang'ana ye chibesa, Yes. kwairwe eloni, nobosie obwenerete kogenda kogora? Well omanyete that's why togoteba ng'a as as buna bono aba accountant, chibesa chiria omanyete ore loaned, oba ne loan oire. For repayment. Ekero kwagorire obosio obwo kwaboreire, ng'ai gocha korwa chibesa oche orie oche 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 oiranie. Ehe. Goika ochibeke ase investment eria egosarisa chibesa chinde. Okay. So that at the end of the day, chibesa echio onyore na echi echi chia chia chiabiarire chibesa chinde, norepo Gochiirania. Gochiirania. Lakini ogende ogore obosie bono you see now people oria okoete efa the the hustler fund whoever is managing it mbagocha kobwatia baanse go auction your properties. Okay. So inche nko advise nonya kwairwe eloan, loan ende yonsi okoegwa, make sure kwanye put it into proper use naende proper investment. Investment egochi gokoa income so that ebe ebe your asset ekonya gokoonchoreria chibesa onya goonchoreria kwanyora kwanyora amapato. Ekiagera nkoranyora ande na for example seito rioki ndari, Yes. abanto abange eduka gwara ase barari babwate chituka, bastokire ebinto chiduka iga aria, naende ekero akogenda ebenki onyora besa nchiyo. Orore etuka eichire, after amatuko amake kwanyora etuka binto mbiyo, naende tabwati besa. Tabwati kende. Nki kiabete? Asitogeti Eh. ebinto. Bono ase eng'encho otatagete gotumia omo accountant agokonye naki obwenerete komanage Okay, chibesa okay, echio. mbuya mono. Abwo bono gwachire ensemo engiya. Nabogoirie eloan. Totebe ase Lafandi nabo okobori korwa shilingi mia tano goika chilifu emerongo etano. Yes. Nachire ase Lafandi bang'eire chilifu emerongo etano. Yes. Eh, barusirie chiria chiabo nchiroho bakonacha igoro. Yes. Naye totebe gose 45000. Yes. Naki okoadvise omonto buna bono Hustler Fund eye, naki oramoadvise egere ebesa eye mpaka echi koirana tachi koiruka mituki era mbatebi buna buna otari goakana ne chingori ogotingwa oirwe moino. No, intwe omanyete the way we are trained as finance people, eh, ekero gwachakire ebiasara biago, Proper business neri na ekero ogochaka ebiasara na ogenda for hustlers fund those are borrowings yeah echi chikoba categorized buna borrowings nobwate echiao Okay. chiao kwarosirie echio okoroka equity Yes. kwarentire ase ebiasara erinde origererie na ekero ngochaka ebiasara ebi binde bionsi gochaka goika otware proper structure ya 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 capital egochi gokonya ochake ebiasara. Igo togo advise most business nochake ebiasara biaye ebike naki, karatware chibesa chiaye, onye gwasabire eloan ya 20 onyore naye nkwabwate gose 15. Okay. Yeah, eywo nabo eragokonye ekiagera oanse ko rely 100% on borrowed funds gokora ebiasara, nero ngochia ere ya- ya- yarenta amatarando ekiagera bono, igo igo ore under capitalized. Okay. Atogotaka togo advise chicompany gose onde bwensi gochaka ebiasara, karatware ebesa yago nke, noywo goboro, nabo eragokonye. Igo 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 from gochaka omochakano buna togochaka Oratware egento ebiasara, kiao. karatware ekiao, onye kwabwate ching'ondi chiago etugo yago obwate, nyeoni, ebe your chibesa chiago kwabekire ebiasara. Okay. Nonyora na ase chibesa echi ebiasara biane ngochi gochaka binde iga, nintagete extra money erinde nari ndachake ebiasara biane so that nonya ase ase gochi kogora kwanyora na inchire properly inchifiteti into the business naende nchigokonye oanse korosia chibesa chinde. Ekiagera okonyora abanto abange bagochaka ebiasara kwanyora na ebinto atwarire are egento ase egesongo gekorokwa under capitalization, under capitalize. Sorry, bono capitalize ebiasara biago, nabo oranyore na toko tokogenderera gokora ebiasara binde. Ekiagera noganie na for example ekero okora ebiasara, noganetie egari, Eh. nobwate ebiasara, Ekomogeria ega- rituko ekomogeria mogondo, onyore na tobwati egari, kera rituko okoenda kwa go go Gosaba egari gosaba egari yabande, ya gose abande, gwakomboa. gose gwakomboa. Chibesa echio ogokomboa chioka, echigo drain away ebusiness yago. Yes. So ekero togoadvisia ebusiness na ekero ogochaka eba make sure. Omo accountant gose nare behind you ogogo advise naki ogende gokora, akorikere akori akorikere eprojection agoteba ng'a onye gochia gokora ebiasara ebi, notakeire otware egari, notakeire otware ase ogokora ebiasara korwa, notakeire onye na ebiasara binde notakeire gose chie chiwheelbarrow, notakeire yaani tools of trade echio ogokora Rirorio ebiasara. oratware ritang'ani. Orabitwara, omanye gochaka ebiasara. Tobasa goteba ng'a okore ekemo, naende onyore ng'a no, eke neyatakeire naende ochake go. Okonyora naende ogoturubani chibesa chiria kwarosirie, naende ogotaka kogora egento ekio. Bono igo tori organize naende within a very short time okonyora ebiasara biagwasire. Biagure. Naende, erigori rinde, noroche ng'a koreng'ana nainwe abanto babamanyi be chibesa, engaki nere omonto abwenerete koira eloan gose rikabeso kobwatekana. Nekerundo gose espeed ebi ebi oboonchoreri bwaye bokogenda, chingaki nobwenerete komanya espeed eria oboonchoreri bwabo bogochiera ekiagera nabo oraire eloan, omanye koonia totebe gose okoonia inse gose ng'ora ebiasara biago bikoenda ng'ora mpaka chingaki chigoika ere chiria obwenerete goakana, etoke ebesa eria ere dead stock. Yeah, that's why I'm saying it is a good thing to borrow lakini at what level of borrowing Okay. yeah, toba borrow echi chigosumbua naki getogoteba na your capital structure normally igo bono ngoteba the rule of thumb yeah, inaki obwenerete koba obwenerete eratio ya ya chibesa obwenerete kobeka ase ebiasara and to the borrowed funds kwa borrow 65% Gwatwara equity ya 35%. Okay. Always goika otware emix eyio, borrowed funds and your own money in a ratio of 35 to 65. Eh, it's a good thing to borrow kiara you kiara rende naki ora Naki grow. gogosuguma bosio. Kiara chibesa chiria they will assist you to grow. Naende goika otware otware ebiasara bia in such a way otware egento gekorokwa ebalance sheet obeke in such a way that assets obwate nchire able gogosupport gogenerate income. Okay. Income eyio bono nere ekogera ebiasara biaye bigrow. Onyore nogotumia 100% ogosinywa kogrow kiagera ochake gotumia chibesa chiago na nachio ogokinera egrowth yaye ekoba very slow. Okay. Lakini goika otware the an adequate structure, tobasa gotwara 100% borrowing, gose tobasa gotwara 100% your own money goika otware mix so that ekero oko kiara we ngo advise tore na chibesa echi chiago nabo orachi orachitware in orame ora expand other businesses Yes. you don't have to put everything in one basket so nabo oranyore na 100% your money 65% echinde chiatigaire 35% chibeke business 65 borrow Okay. na echi 65 chinde nabo orakore ebiasara binde Okay. that's how wealth generation is done Okay. yeah you can't just put everything in one basket Bono eh, toiranere ring'ana eye ya Hustler Fund, oroche goikera bono iga, omonto gokabesa na gosoa ebiasara direct ne chibesa chikabesire gwatebire it's so risky, netakeire otware egento kiao. Yes. Oroche esystem eye egotumeka eye eserikari yabekire buna abanto bakabese, babutore 25%, babeke ensemo, Nechigokonya gosiria obomaskini ne obotaka korwa ase abanto baito? Nekonye oroche? Of course intentions of the government I believe mbuya chire otatiga application erabe embe. Okay. Ekiagera naende application igo come in into people bagochi ko manage that fund plus the borrowers intwe aba hustlers. So iga etakeire a very high sense of discipline. Okay. High sense of discipline chibesa nchiyo chia bosa and uh, me I'm happy that the president natebetie Nateba abanto bweka openly omonyene na na. there's nothing for free Yes. yeah, lakini rende echi nchigokonye ochakire ojumpstart ebiasara biago so I think e idea ye hustler is, is to increase avenues your access funds Okay. yeah is not for free 100% Yeah. Nekemaene, igo ritang'ani ekero are kobatebia agobatebia chibesa echi nchiro, naende ngocha konyora more korende Of course, bono yaikire, those were eh, ecampaign chingaki political ne gimmicks, chicampaign. yeah. Okay, mbuya mono. Eh, twakwanire abwo financial management, ensemo ya strategic planning, nero nketi nkwachuti igoro gose nobwate ng'a nende naende orase komenta abwo strategic planning. No, strategic planning is really is just planning, but rende ebe ebe objective planning, whereby you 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 Omanyete ebiasara binde bionsi buna ogochaka goika otware eplan. Okay. And most organizations nakorire buna finance manager I used to ensure na ecompany ende yonsi nachire naende incidentally exposure yane yarenge ase chicompany chitari gokora buya. Okay. Nateba you go there and revive them. Okay. And normally if you you know there is a saying in business Gose in management igo tena failing to plan is planning to fail. To fail, yeah, sure. Yeah. So you must plan. Okay. You must come up with a plan ere ere very strategic ebwate all the components naende ya evaluatiri your business naende wakwa watwarire a very clear road map biasara biane in the next 3 years 5 years ng'ai ngochia Yes. we involve all the all the actors Stakeholders, stakeholders yes. baone that process Okay. Ekiagera at the end of the day ekero ogochaka implementation goika goika onyore support from the stakeholders Yes. otherwise you can't do as we accountants we can't just sit in our office toanze gokora strategic plan for No, a company to take work out. no it must be in, involve all stakeholders so that they are buy-in at the end of the day. The ebiasara ne ebiabo. You are just merely an agent. Okay. And you are only giving professional advice. So you must, that is all about strategic planning. You must start with a plan. Then a plan eyo, you, so, you sell it to stakeholders, Yes. bring it to management, let them own it, then come up with uh, programs chio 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 review. Yeah, chio review na in the next 3 months. Nki nki mochikonyora mwane ore. Ntoroni track. Ehe. Yeah. Gose twasokire isiko. Gose twasokire isiko. Maybe eh, before before nabo oranyore na at the time mware goplan mwamegete ebinto bikorwa assumptions. Okay. Na economy gocha koba iga, maybe inflation rates Ekero ase chikoba iga. disaster yasoire, Yeah, na disaster bono egosoa. COVID-19 yachete. Yeah, buna COVID yachete. Ebinto bigateba. So many companies nchia planet, lakini COVID egacha ega ega derail Okay. their strategic plans. Yeah. So you must do regular reviews to make sure na your strategic plan is relevant and it is focused on your objectives of the organization. Okay. So that is the whole co- concept of strategic planning. In mm as Lameck Ogembo and Associates, we, we help these uh, SMEs to do s- strategic planning about their business. They need to plan. We can come in and give them professional guidance. Like when they talk about their plans, Yes. we can even come in and uh, do minute, minute, minute term reviews to to our when they, whether they are still on focus. gose ba- ba- Basokire isiko, basokire isiko. babike chisabu chia- Yeah. chia- So, chiaetanire. nurturing them as it were Okay. and so that they can meet their overall targets chiabo targets, yeah. Eh, eribori ndege gante gokoboria rire ase ensemo ya business ecompany ye chindege ya Kenya Airways Yes. yabeire gekomake losses emiaka emenge Yeah. lakini serikali yandete konya bail out ecompany buna eria ere that level ekero gwasoire buna finance eh, advisor gose kwatomirwe ore ecompany buna eria ere e- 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 ere ense etari komake chibesa Inki, how do you put life into that? Gose Omaete- Mumias Sugar eye konya ekwete iga Yes. yachagete koproduce aye gwatomirwe oro buna omonto o finance ochi koba advice egere obomoyo boche ng'ai ochakera koruga ita gose korwa are? No, first of all, igo okoramanya naki egwetang'ani. Okay. Eh, genda naki mogwetang'ani. Aha. Na ninki kiagerete mokagwa this far. Aha. Nigo kiare goika goika otware some kind of a history. Yes. So that ekwene bomanye na how best ora advise management mpaka bari out of the mess bare. Chikamba nakorire most of them that's exactly what I've done. First of all let's go into a plan. Okay. First of all plan. Noe kwagure gwasoire engoro ime. Can we come up with Opunero. some, some plan? Opunero Yeah, yogotenena. based on eh, ogosogora kwao Uh-huh. can we plan based on the current circumstances Okay. yeah so that once you you come out based on the current circumstances you know, for example Kenya Airways Kenya Airways for as long as I can remember uh, the the largest cost component ya Kenya Airways is I think fuel Mm. Maguta. maguta abo naende bare kogenda bakora ebinto bakoruga na forward forward contracts with suppliers naende omanyete those forward contracts onyore na eh, omanyete ekero ogokora forward contract it means na prices chia chio chio chia amaguta aye tari chigochengi for that period mwa planned with the suppliers so in case prices Chionchoreri. chionchori gose te chi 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 come down where my whereby you want to take advantage Chiri mwekwanete chimogotumeka. chimogotumeka that's a disadvantage Kenya Airways naende they, they have no choice they had to go into that kiera that's a very high cost because uh, of fuel fuel is a very is one of the the largest costs Eh, yes, of the gari Okay. but if I were if I were the accountant going to Kenya Airways I think I would just go and uh, start small Okay. Start small and build from there. Why, Lakini Roma- why are we thinking big when you cannot go even one step? Lakini Start Roma small ni and pride start of building. Africa. Yeah, but the pride which is Thank giving you. is sinking you. Okay. Because the government is sinking a lot of money into a corporation. Kile- kile chinga. Yeah, going into a bottomless pit. So start small and uh, build in blocks. Okay. So that at the end of the day, it comes out of that mess. Because I remember there was a managing director called Brian Davis. Yeah. Taito obeke kegusii ime nomogusi akoigwa. Emanaging director omonene orenge Kenya Airways omosongo ore korokwa Brian Davis Eh, nachete aga- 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 agachenjia ecompany eria egansa korosia efaida O- eh, maybe eh, eh, masomo nabwenerete aba bare ororo bagwenerete gosoma ninki Brian Davis yakorete Akorete. mpaka Kenya Airways ekaba stable yare korosia chibesa lakini bono ekororekana na chibesa chikoenda into you know bottomless pit naende goika abanto Sacrifices chibo. Yes. Kiagera chicompany Goika abanto berwe. Abanto berwe, goika mo you know, you, you must tighten the belt so that you are able to come out of the mess. Yes. Otherwise there is no other, austerity measures chire very tight. Okay. Yaani goika mo motebe ng'a tiga twerwe, mopulani buya motebe ng'a in the next gose emiaka ebere ere motwe, emesara tochigoakana half of what chigoakanwa bono. Yes. Nkorora nonya pilots mbakamini Eh, bagateba bakata lakini rende makombe ense bagateba bono nabo bare kobeka amakombe ng'a chibesa chikorwa bagoakanwa. Bakabekererigwa Unless, bakabeka unless imbere. Kenya goisia chikoborwa ebakane which is also another mess. So I think mbuya I, I, I want to commend their magnanimity. They have come back and they are supporting the emeremo riria. corporation. So any business negenda nse start with a plan. Okay. And from there if you think you are chewing so, uh, too much chew small over time. Okay. Eh, ase eng'encho tware gokwana igoro ye chicompany Eh. ntobwate uchumi tobwate nakumatt Yes. tobwate eveready chicompany chiarenge chiamanyekanete korwa kare I- inki ki okokore okorengere koreng'ana na ebirengererio biabo na economy yachenchetie gose nini inflation yagerete chikagwa gose poor management naende ebinto buna biria buna uchumi serikali yabekire chibesa chinyinge ororo. Tiango an example of uchumi. Yes. I think I know it best. Yes. Uh, uchumi egento kia bring down uchumi is insider trading. Okay. Yani what I mean Ekirango- ekirango mugusiria. insider trading emineti na managers ba uchumi abarenge nabo bare korwa onye onye mbwate chingoko bwone ninche nare korwa amagena na naira uchumi. Yes. Nateba Engoko nkobanda amagena are worth millions of chibesa chigete. Ing'akane rero lakini mba supply mpaka December. Aha. That's what eki naki kiagendererete. Okay. Gose onde oteba nimbwate company yane eko eko give chi choose choices. Ehe. Ing'akane upfront, ng'akane 2 years, miaka eme ebere motwe. Ekero bono- Ebinto ebi bikanchera tago supply bionsi. Tago supply bionsi. Chibesa chiachire. Chibesa chibesa chiachire. Okay. That was uh, ine namine insider trading yarengo enyinge. Naende eyo it was in, in fact ebiasara ebinge bikuba because of mismanagement. Okay. Yaani naki oburayi obobe. Oburayi nabwo ngoteba obobe. Yes. Eh, poor corporate governance yani ase oburayi bore obobe. Naende I want even to blame the, the board of directors be chicompany echi ekiagera nabo bare kogiwa guidance ase chicompany echi. Igo abanto abaria abakori egasi abare gokora ebiasara na ecompany. Boka abanyene. Naende bataka goakana chibesa mapema. Igo bono chibesa chiasokire kabere. Chiria Yes. ebinto biria bagorete batara deliver naende chibesa chinde oranyore chigosoka na emeguko ende etari miya. Eeh, Yeah. ogosi o company ende yonsi ekogwa, tiga nkoane example na nabete head of finance in ase Ketepa, narenge omonene bwe bwe Ketepa eye chicha echae. Ketepa na ecompany eko ebwenerete korosia efaida emiaka yonsi, kiagera chiproduct ekorosia chikorubokia, Eh. abaremi aba I mean aba aba abananchi nkonywa bare echae, naende mbanchete chibrand chia Ketepa. Okay. Gekogera Ketepa yare korosia hasara. Emianya yabegetwe ororo yokoiba chibesa. Okay. So ekero natwagenda ororo emianya yaye ero nkanyesieka. Emianya eyemo neri na esystem yarenge ororo yo- yo- yogotoma chinvoice gochia ase customer, kware konyora bare aba- abanto ba sales, banyora chiorder, Okay. the naende ba supply boka abanyene, naende naende ba baakanwa. Okay. You know eke ekero obwate naki nagoteba ng'a proper controls yeah, bono abanto abe baroche ng'a barorire emianya nere aria. Okay, bakarigia chinchera Bagatake chigosokeria advantage. Bono baansa goesupply. Lakini einvoice yarikwa ng'a uchumi twaire amachani, are worth chimilioni isato, chimilioni isano achire Nakumatt, chimilioni chinde chiachire e- esupermarket ende. Lakini chibe amachani aye tachieti ororo. Okay. Iga achiete ase. Ase ase bagochi konyora chibesa, gose a closed the borders achire Achire Ethiopia and so on. Yeah. So okonyora na ecompany at the end of the day, chibesa chiria obegete erecord iga aria chikworokia na debtors. Yes. Yaani na abanto ba babwenerete kobakana chibesa, mbaiyo, non existent debtors. Okay. Eki naki giaitete ecompany eria. Okay. Gose kwanyora, abanto barenge in sales bagoteba ng'a tobwenerete ko give ekiagera ekwende eye twansire chia emetandao eye ya ya internet and so on digitization of systems. Kwanyora nabo bakobeka, babwate chiprices chinyinge, but then eprice nere toko ya ya samples, eprice nere toko give special discounts, eprice ne ya several prices. Kwanyora ng'a chichae chinyinge noo chiaruetwe ekiagera echi chiabwate chidiscounts. Yes. So. Konyora na ecompany ego egosell at a loss, chika chiproduct nchire bakoonia below cost, Okay. the cost yo yaani chibesa chiria ogotumia ase oko ase okorosia egento ekio, Nigo chire igoro, gwachikoo kobua okoonia. kobua echia okoonia. Igo nase aro orosire. Bono mbiasa ki oro mbiasara ki ere. Gwa- So, gosieke. eyio nero mismanagement ogoteba. Okay, ase ensemo ya mentorship and training nki mogokora gochia ase Omanye- Ase emeremo eye ya omanye- botambe. omanyete we yana we crafted this product yaani twatebete ng'a tiga tonyeire ase Islamic kogenda ase ekiagera it is a come eyarure out of experience nakorire. Okay. Ekiagera to nabo otware chiplan chingiya. Ng'a ebiasara bianche kobera, lakini onye tobwati abanto abaya, bako bachi ko bachi ko ko work that plan, echi ko to realization, gose yaani ebe e- onyore oanse konyora ebiasara ebio buna otagete, eyio ere as good as no plan, yeah. So, goika otware abanto omente, yaani okinie abanto, obatrain buya, naende obamotivate, naende oba oba omanyete employees. Naende natebirie abanto abange ekero narenge manager, train suppo abanto bakobokobwati go take over from you. Ekero okorwa oo totige egap. Totige egap. Okay. So that's what I mean by mentorship and training. Okay. Ekiagera nonye inche ekero narenge finance nabwate abanto bare koripoti gocha asende, goika make sure nonye ekero nkare asegete nkare At nkabwate least chimeeting. omonto naro. There is no gap. Egasi negendererete, naende Lameck tari ko failed na taiyo. Eyio nero ng'o namine na mentorship. Igo ekero togotebia clients, nonya ekero tokoenda go ekero batagete toba assist, amang'ana a human resource management and naki bagwenerete gokora ba the kind of people bagwenerete gotwara organizations, Yes. we advise them buna abanto baino ba train. Okay. Yeah, basoe bat batwa bare abaya bama bamanye egasi, naende nari barakore egasi engiya, naende naende ba ba. Baoni, yaani batebe na ebiasara na ebiabo. Okay. Omonto akoenda obisi otebe na ebiasara ebi na ebiane, tari na ebia nyarebe. Aigwete buya okora Aigwete buya okora ebiya akora na- na omoyo oyomo. akora na omoyo oyomo. Results nari chigocha buya. Yes, that's what I meant by mentorship and training. Okay. Eyio nere component yaito to to togogive ekiagera it's an area na narenge specialist in. Okay. Totaragenda gochia motwe, mbare baborie amabori iga iga, ntagete gorakoboria abere atato, riria tware gokwanera amang'ana ya echae, Yes. Ase eng'encho kwabire omodirector, abanto mbaborie amaboria atari makega. Narenge koboria Anna, eh, nkoborie, which mode of voting do you prefer, prefer? A, one farmer, one vote or B, the old mode of shares, i.e. election of directors? Koreng'ana naye nere eyio bwanchete neye one farmer one vote gose old mode of shares chiria bakarigia chishares naki obwate. Tiga ndagotebie omorwari eng'encho eye. Yeah. Esi ereason why yarenge shares omanyete yakabeire one man one vote. Yes. Lakini okwanyorana abanto mbare batwarire echae enyinge. Yeah, iga eraba unfair abanto babwate acreage chinyinge sana chia echae, obaequate gochia omonto obwate okonyora omonto obwate emete chilifu hamsini, omonto obwate emete Chilifu mia elifu tano, mia tano. gose elifu eyemo. Makobabeka na the voting pattern iga ere the same. That's why baroche na nonya na echicompany. Origereria nonya ne chikampani, tobe nonya ne ebenki ya Equity. Yes. Omonto obwate shares nere obwate largest voting power. Yeah. Na, na I think iga yabete forward korwa abwo that experience na Okay. chikampani chiabere successful in Kenya, na aba ekero obwate shares chinyinge, ngotwara ore esei ase Ase ecompany ase eyo, ecompany. in terms of buna Yes. ebinto bigokoreka. Ekiagera bono onye mbwate shares chiane chinyinge, magotebiwa buna Iga mbwate an equal voting right, omonto obwate emete gose ne emia elifu eyemo, nainche nkabwata elifu hamsini, igo o discourage omonto oyo obwate emete aru elifu aria nokonyora abanto abange baansa gotora emete bateba nonye ere igo rende ebiasara ebi nimbitiga. So I think it is nonya eruete abwo buna chicompany chinyinge in Kenya. Ekero bagochora directors babo it's based on shares. Nene eki nekiairera omoriki oyo oteba na ie election directors ehe omoteba is he aware that tea buying clerks were elected directors because many were stealing kgs from farmers to have many shares to make them elected esimi You know, you know, kende nkeiyo nda comment about corruption. Eh. There's nothing under kwana about corruption. Because any, any corruption can take you anywhere. Yeah. Nabo ora corrupt your way through, mm -hmm. or even a head of state. Okay. Gose of anything. Uh -huh. So we are not talking about that. Mm. We are saying a proper system mm -hmm. yogochora aba director. Okay. Ebagobwatia mm -hmm. amachiko. Mm -hmm. Onye abanto baendete ororo bagenda baka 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 fake their way bakagora Bagaika igoro bakagora gari. shares I have nothing to comment about it. Okay. Inche maete na a straight forward way ya ogokora is ogokora egento kere legitimate Okay. naende abanto ba bagokora ebinto na ekeene naende bare transparent and accountable. Okay. Mbuya mono kegima. Eh, ing'a ninde kware gokwana nkaete chinsa chiria twateba tware go- goika omoerio, ndoche na chiaikire ang'e kegima iga. Eh, inki naende obwate oratebie omwananchi koreng'ana na emeremo eria mogokora, naboigo goikera omwananchi eyemo ase eyemo? I hope omorarire nintwe twara series of clinics tokorani iga iga chia finance. Yes. Inche ngotebia abananchi na Lameck Ogembo and and associates noere ase okobakonya kobaroseria ebitabu koba koba kobaelimisha na naki mobwenerete korenda amari aino Yes. naki mobwenerete go ebiasara biaino birakine. Ninyorete nakorete ecompany gete ase tware gokora egento gekorwa na business incubation. Okay. Nero ntonyebwate buna eservice tokoba, nabo ebiasara biago onye kofireti na ebiasara biago mbire buya, naende actually ecustomer nere yachire egatotebia nimbwate egarage yane, nimbwate espare shop, na nintagete monkonye naki ebiasara ebi. Iga are korosia asara enene sana. Okay. Lakini ekero twamoeresete buna agokora, togateba natogocha ororo, to- to- tobere oo, tokore ebiasara ebi nere, Morore ng'ai emegwere. naki eme- emegwere, after after a period of 3 months or so, iga anse korosia chibesa. Ere agocha otosa ofisi oteba na Egasi mwarorire mwacha mwacha neng'ai. mwacheki mwarora naki Ng'ai ng'ai natwameire. Kera iga agorete nonya ne chispraying chie spraying machine egospray chigari ateba ase omwaka omogima na nanyorire chibesa bwa 15,000 as my sales. 15,000 ogospray egari gaki 15,000 in one year. Lakini ekero twamotebetie ninki oenete gokora ase ogosiba emianya eria ogotuguta Ogosoka chibesa, chibesa, iga antebia na after 2 3 months chibesa chiaye konye chia chia spraying chigari chioka konye chiachire in excess of 100,000. You can see chibesa konya are kolose. Okay. So eki naki torabaasisi naki tobakonye mwa mokinie obo uchumi yaino naende na obotenenku bwaino bwa ebiasara. Okay. Eyio nero egasi yaito buna Lameck Ogembo and Associates. Okay. Eeh bono. Mbuya mono, mbuya mono kegima ndoche chinsa chiria twatagete naende chiaikire chiaikiranire kegima igoro. Mbuya mono omorari. Mbuya mono ase ogocha naende ntore very open Yes. erio okonyora ng'a tobwaterane na gotebia abananchi ng'a inki babwenerete gokora erio bokinie obonda Yes. bwa ense ya Kenya na obwabo buna chifamiri chiabo. Asante sana. Karibu anytime. Okay, mbuya mono omorari. Mbuya mono omwanchi omorigereria bono ase ogotorigereria kegima ase omoroberi oyo bw'ekeumbu rituko ria rero. Twakwanire amang'ana ye chibesa kwaigure nomogeni oyo nakwanere igoro y'amang'ana ayio. Igo bono naye ande onsi asore koratake noare nabo okomonyora nabo ogotorikera erinde omonyore erio okwanere anene mono igoro y'amang'ana y'enibo buna bagenderete gokora. Ngotoka more omochie obosongo Naboigo omochie o Nairobi gwateba. Ee, bosongo iga togotoka ase Lengeti House abanto abanto abange momaete Lengeti House nere eria ebuilding eye ere opposite Quickmart second floor eye ehoused Kenya Power na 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 Galaxy Medical Centre. Obwo intwe tore tore second floor naende tore tore abachirani ba Corporate Insurance na Standard Group. Nabo mokonyora Lameck Ogembo Aloysius nabo tore na Nairobi, togotoka togotoka Mufangano Street, Nairobi, noo noo togokora ebiasara biaito birobio noo twaberire oo ase amatuko amange. Eh, naende ntogenderere ntorengereri ko expand gochia chitown chinde buna Mombasa, Yes. torore gose nto ntokonye abananchi ensemo eye ya coast. Okay. Yeah. Mbuya mono kegima. Mbuya mono ase Asante ogocha. sana. Bono bono omwanchi omorigereria mbuya mono kegima, twakora amang'ana amaya aria twakora, twakwanire amang'ana atari make, Igoro y'amang'ana y'enengo y'ebesa kegima. Iga iga notokore omoroberi oyo ase emegoroba ya bono naende goika chingaki chinde ekero togochikomerana rituko ria Jumamosi ase omoroberi onde bw'ekeumbu naboigo amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu. Rituko ria ankio ase omoroberi oria bw'egesinga Jumapili nigo ogochia gochera korwa isiko moraria Vincent Onyancha nigo bagochia gosoka isiko nabo bagochia gokoretera omoroberi oyio rituko ria ankio. Igo bono tobasa kogenda ande onsi Buna mambia emeroberi egochaka chinsa 24, tonyore iga aria YouTube, Ndizi TV News, naboigo Facebook tonyore Ndizi TV News Digital, erio orore emeroberi yaito kegima, gwa share, gwa like kegima, erio onyare gotosuguma igoro togenderere bosio. Inyora bono etelevishoni ya Ndizi TV nigo yabwateranire na Keumbu Holiness Children's Home. Keumbu Holiness Children's Home. Iga aria ensemo ya Keumbu nigo tobwate omoroberio bw'ogochia gokonya abana abwo chitariki ikomi na isano na isato, nabo togochia kogenda erio abana abwo bare emia eyemo na ikomi na babere nigo batagete chianga, mbatagete ebitambaa, ebikoroto, endagera, chianga chiria chiao kwabekire chiagotire gose chitari kogoisana, abana abwo mbatagete barabwo mbabwati abande abaibori, igo bono abana abwo mbatagete obokonyi Naye nokoigure tokobeka ritangaso eri ase etelevishoni yao iga abwo, chianga chiria obwate, ebikoroto biria obwate otari gotumeka, ebitabu, abana baria abande mbatagete ebinto binga buna ebi igo batabwati abaibori, chingaki echi chi'esuguku nabarobwo banyore kende bakobeka monwa, igo bono chitariki ikomi na isano na isato noo togochi kogenda iga aria. Onye kobwate kende keria oroche oratotomere gocha, reta iga iga chiofisi chiaito chia Ndizi TV, nigo togotoka iga iga ecounty ya Kisii, bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe, Ebaara rogoro iga, nyomba endabu erikire New Brighton Apartment, abwo noo ogotonyora, otoretere ebinto biao ne akaguni iga, kende gionsi endagera, ebikoroto, ebitabu biria abana bao basomire batigire, toretere, erinde toche tobairere aria chitariki ikomi na isano isato nabarobwo banyore enchera. Igo bagoteba buna obogima bw'omwana entakana ogokonya rero, nigo oraonchorie obogima bwaye ase amatuko amambia. Goika rituko ria Jumamosi, inche nigo nkorokwa John Kebati.